Tomsa sikari twi twiwi tomsa romlainani dorkar kwrwi hai. Bolong tomsa chini yaphao phainai. Chini aingo agi yong sengari khoroksa montro kwrwng tongo hai. Chuak nwngkhe bini montroni phan bunugwi sida chuak golaono tomsa kochini tongmano bo hai. Ar thansa tongkhai BJP hai party no bo chwng Tipraland, Greater Tipraland, Tripura no plane bai tungma bang phainai borok hai te. Nwng ang thansa tongnai de, nwng se proshno khainai. Kintu Bharatborsho sadhin wngnani pore 70 bochor pore khoroksa leader achaikha, 2 mas party gothon khaimani bisingono borokni bwkha goli rwui bujogwi BJP hai prithibini kotor bodolno mechenwi 2 mas baino 18ta seat twiwi ADC dokhol khaikha, abo wngkha Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Onek borok tini Maharajano khus khaio. Maharaja borok bo tangwi phai kok sapaiya. Greater Tipraland buphuru mannai. Takhukrok chwng sana muchungo. Greater Tipraland ni bagwi tabuk porjonto Tripura hao jodi kebo kok sai tongkhai, abo Maharaj Pradyot Kishore Manikya no kok salai tongo. Tripura ni Tiprasarokni hamari ni bagwi onek MP, onek montri chwng nukha. Borokno chwng MP swnamwi Delhi Parliament o bong bumakhang nukya. Miya porjonto Parliament choliwi tongo. Tripura ni jidijak MP rok borok Parliament o Tiprasa ni hamkrai ni bagwi kuno kok saya. Othocho Tripura o phaiwi jokhon boktwita ri phaio, a MP rok Maharaj no challenge khaio, phaitong, bwsa phaitong, Maharaj ang bai defeat khlaijaknai. Ang sana muchungo amtwi leader rokno, nini Kathal Chhora, Manik Bazar, Twi Thampuiya, Bharatborshoni khunju mokol, Delhi o sa jaga se ma sanai. Ebong chwng kok kwrak khai sai mano, Bharat ni sorkar tini porjonto je jaga bwchajak, Tiprasarokni hamarini bagwi Maharaj ni netritweno oitihasik chukti wngnai, je chukti tabuk porjonto kuno borok tubui maya kho, abo Maharaj no tubui phainai hai se. Kintu aboni bagwi Maharaja rang puisa nangjakya. Maharaja nini jaga jomi nangjakya. Ekmatro thansani somorthon Maharaj ni bagwi ma tongnai. Tini bo Maharaj Delhi o klaijak. Saboni bagwi? Nini ani bagwi, Tiprasarokni bagwi. Chwngno Tipra Mothani 13 jon MLA no BJP Bidhan Sabha nirbachon poren saka, "आइए, अनिमेष जी आइए, महाराज जी आइए, मंत्री बन जाइए।" Montri wng phaidi. Chwngno agin montri wngnani bagwi offer rijak. Kintu Tipra Motha ebong Maharaj saka, ani dopha se kotor, montri kotor ya. Chwng nukha, 5 bochor IPFT no totra dwkhwi dumwi BJP rok bahai khe thwngkha. Norok nukha, NC Debbarmano musuk swnamwi ang kaisa nukha hai se. Musukni mwkhang NC Debbarma ang uanakha hai se. Musuk to bokrong gwnang, bahai khe chini yong bo NC Debbarmani mwkhang ba musukni sori thepai sika omorok. BJP ni neta masa a musukni khislango buna nai tong hai. Ek raidang bari rikhe khislang te tonglai hai. Abo bai khai se Prakton montri Mevar Kumar Jamatia, bini logi song chini bukhuk Gita Debbarma oro no achukjak hai se. Borok sakhi tongo hai se. IPFT no BJP kok rwkha. Tipraland ni issue no chwng हम विचार करेंगे, Mo khe ang Animesh Debbarma banogwi saman kok deba. IPFT ni neta netri rokno sedin Bharat Sorkar saka, norok nukna ble, agi Soni puja rwui, chuak nwngwi, arak phegwi, ri khibwi mwsaoni khwnakha ang hai se cherai phuru. Aboni pore ekmatro IPFT Boromura kasui andolon khai phuru, sakni ri khibwi andolon khaikha. Tamni bagwi? Tipraland mannan bagwi. Abo kaham de hamya? Kaham. Dophano mwthangnan bagwi, lachiyano lachiya khlaiwi, lachimano lachiya khlaiwi, sakni ri khibwi IPFT andolon khlaikha, dophano mwthang. IPFT ni bangra saka kawi, tini ang Doctor Atul Debbarmani elakao bwchai boktwita ri tongo. Atul Debbarma ekjon medical superintendent, MS doctor ekjon, chakri khibwi bo BJP bai oro twi phaijakha je, "Doctor babu, aapko bahut kaam karna hai." BJP IPFT ni bangra saka kai vote jidiman porole Doctor Atul Debbarmano doctor rokni montri nam kok, boro doctor ni montri mansi bo, montri le dure thak, dispensary khuloknani aro asna porjonto bono khomota riliya. 5 bochor thwngmang thwngmang Atul Debbarma take ticket maya nogo prakton MLA wngwi sa asugwi tong suai. Bui ano swngo tabuk, Doctor Atul no ki prakton doctor de hnai na prakton MLA de hnai? Ang saka abo ang ta swngdi hine. Je phainai bono thang swngdi. Sabo thwngjakya tong? IPFT ni bangra saka kawi BJP khomota phai Biplab Deb mukhyamantri wngkha. Tiprasani vote bai BJP khomota phaiwi prothom order rwkha Madhobari o Tiprasarokni khaklabo nai guli ridi. Kintu sei din Ishwarni ashirbad Tiprasarok thani tongo. A guli Tiprasarokni khaklap twi thangphano, phikung twi lai thangphano thwiliya. Karon mo ha chini ha, mo hano mwthangnan bagwi andolon khainairok borok thwi manya hai se. A Biplab Deb mukhyamantri chai tongnan bagwi, Tiprasarokno doniri tonnan bagwi guli koknai Biplab Deb yakarwi ma thangkha. Jokhon mukhyamantri yakar di phuru kombol thuklubwi horo kamuru wo, wo, wo kamar. Ten dino jokhon Rajyopal Bhabono phai bukai, mokol durai durai pura kula phaima hai phaijak. Sangbadik bai swngjaka, "Biplab babu, kya hua aapke aankhon mein, nini mokolo tam wngkha?" Wngma se miya horo bola swgo ano hinwi sabo. Abo to bola se. Mukhyamantri yakar aswk aram, aswk escort, aswk khana pina, hazar hazar borok bai khulumjago. Biplab Deb hati se manliya, helicopter mansa kai. Bini kuaisa mani khiklai klangjagwi kwbangma bwrwi chikrokni bokhorok saka klai tok khiu hwnlai male Biplab Deb kuaisa khikman se. Amswk babugiri satok kaite. Tikiya kebo Tiprasa bai rilaiwi kebo tiki glak, Maharaj bai rilaiwi kebo tiki glak takhurok. Tini jara tokta khum bagwi, tini jara nokni bagwi sapainairok. Ang sao, mo ha chini ha, o ha chwngno chari kha onek khe. 184 jon raja oro rajatto khai thangkha khe. Aphuru bo kendriyo sorkar phaiwi chwngno nok rwui, tokta khum rwui, Tiprasa jati hisaba darok tongkha. Sudu somoini opekha khainai, chwng thansani chwng phunuk rwkha je eka ancholik dol Tripura rajyo kuno dino atta seat par wngmaya khuaite. Kintu Maharaja Pradyut Manikyani netritwe chwng na CPM Congress na BJP bai attack khaikha. Eka Tiprasani bole boliyan 13 jon MLA tikhlai chwng itihas srishti khaikha. Ar abobo chini borok bisingo onek borok takbo thansao phaiya kho. A borok jodi thansao phaikhai, Santir Bazar, Bagma, Monu Chamonu hai seat jitikhai, tini BJP hai singho ni party khaimani singho chini jingwari ma tongkhamo. A singho jingwari nani chini Tiprasa tei kisisa thansa wngyani bagwi chwng abo khlai maliya. Kintu wananani kwrwi. Rwchapmung kaisa ang khub khwnathokjago, mo koyek din hai. Jora sokphaikha takhuk chwng changori khalainani. A rwchapmungno bo ma pal tongnai hai se. Jora sokphaikha takhuk chwng BJP party haino koraini jing rinani, abo se ma khainai chwng hai. Borok khe boroni matro 39% vote, only 39%. 100 jon borok bisingo 39 jon borok BJP sorkaro tongo. 61 jon borok BJP ni birudde. Tini jodi, আমি বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি না, tini jodi latha bai latha mato nokhol laiwi sorkar bonam birodhi toklaina hwnkhe 1 ghonta baino BJP ni neta, montri, somorthok thwina nage sudu thwiwi khikogwi thwnai.